Helo, shwmae, a chroeso i bennod arall o Bodlediad Rygbi Cymru. O bosib, y podlediad mwyaf pwysig yn hanes y podlediad. Odi, mae wedi bod yn wythnos gythryblus arall ym myd rygbi Cymru. Mae'n teimlo fel bod ni fan hyn bob wythnos ar hyn o bryd, ond dwi'n falch iawn cael gweud bod fi unwaith eto yn cael cwmni Nick. Noswaith dda, Nick, shwmae, sut wyt ti? A, wel, ie, yeah. ewn ni lawr yn nitty-gritty mewn bach, ond sut wyt ti'n cadw? Dwi'n oce. Okay. Dwi'n, yeah, just wedi bod, uh, wel, fel arfer, lot o drama yn, uh, yn y byd rygbi yn, yng Nghymru. Odi yn wir, odi yn wir. A, ond cyn bod ni'n mynd mlaen, cyn bod ni'n mynd mlaen i drafod rygbi Cymru, fi, fi am eiliad yn mynd i roi plug i Nick a fi. Uh, dwi'm yn gwybod os um, odych chi wedi gweld erthygl ar Lingo 360, Lingo, Lingo newydd, ling, um, erthygl yw e, papur newydd, um, cylchgrawn i ddysgwyr, a dwi'n falch gweud bod ni wedi cael yn holi yn cyfweld am yn hanes ni yn rygbi a'r podlediad ac, ac ati. Felly os chi awydd darllen y cyfweliad hynny, mae fe i gael ar eu gwefan nhw. Um, a byddwn ni hefyd o hyn ymlaen falle yn wneud gair yr wythnos i ddysgwyr sy'n gwrando ni. Felly noswaith dda, shwmae, bore da, dibynnu ar amser y diwrnod. Felly, um, o'n i'n meddwl, Nick, i ddechrau'r gyfres ma o gair yr wythnos, hyfforddwr, coach, um, achos dwi'n credu mae'n ma air byddwn ni'n defnyddio tipyn yn ystod y podlediad. Dwi'n siŵr ie. sôn lot am y hyfforddwr heno. Yn union. Felly, prif hyfforddwr. Wel, ie, prif hyfforddwr, head coach, yn rhaid, ie, byddwn ni'n tipyn, bydd tipyn yn drafod. Felly, ar y nodyn yna, uh, Cymru yn colli pedwerydd, pedwerydd ar ddeg gêm o'r fron allan yn Rhufain penwythnos diwetha, er Oedd bach o hyder yn y ddau o'n nhw. Fi'n credu o'n i bach mwy hyderus na ti, Nick. Um, beth oedd y golled yna yn troi allan i fod? Oedd gêm ola Warren Gatland fel prif hyfforddwr Cymru. Um, be wneud i o'r newyddion hynny i ddechrau gyda? Wel, just y ffaith, dyn ni just... Oedd, just, dwi'n eisiau sôn lot amdan y gêm, oedd just mor uh, diflas, really, a'r siomedig ffordd yn ei chwarae, yn ei ddim yn dechrau chwarae, dyma chwarter olaf. A dwi jyst meddwl, mae'n mae amser i cael rhyw fath o newid, uh, cael rhyw fath o uh, llais neu lleisiau newydd uh, yn, uh, yn helpu y chwaraewyr. Nhw, maen nhw gweithio'n galed, ond ar hyn o bryd ydy o, o, o dan Gatland a, a, a crew, dy jyst ddim wedi bod uh, yn llwyddiannus a jyst y, y ffordd yn ei chwarae hefyd. Y cynllun i, uh, i, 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 fydden ni trio uh, defnyddio ddim yn digon da uh, am rygbi rwan. Odi, mae'n ddiddorol achos dwi'n yr un peth â ti, dwi'm dwi'm eisiau sôn gormod am y gêm, ond un peth dwi eisiau sôn am yw i fi, oedd hyfforddwyr yr Eidal wedi meistroli game plan gymaint gwell na Cymru. Oedd yn amlwg bod nhw wedi edrych ar y tywydd a wedi'n addo glaw a 'di penderfynu reit, dyma fel ni'n mynd i chwarae'r gêm. A beth wnaeth y chwaraewyr oedd stico i'r cynllun hynny um, o'r, or funud gynta. Um, a i fi, oedd Cymru, oedd e ddim fel bod yr hyfforddwyr wedi rhoi unrhyw fath o gynllun yn ei le, oedd e, oedd e'n twmlo yn ddi-fflam, yn ddi-fflach, oedd e, oedd e'n oedd e'n twmlo'n berfformiad fflat iawn. A, a, ac i fi, um, A'r amseru falle'n ang-... Fi fi'm yn gwybod beth dwi'n wneud o'r amseru, achos pam byddet ti'n cael gwared ar hyfforddwr yn ganol pencampwriaeth, ond be bynnag oedd yn digwydd ar ôl y golled yn erbyn yr Eidal, i fi, dyma fydde yym cyfnod diweth- tournament diwetha Warren Gatland fel prif hyfforddwr. Yym ac wrth gwrs mae'n... fel... dim, fel, edrychwn ni ôl ar ei yrfa fel hyfforddwr Cymru, neu fel, sut byddet ti'n rhoi... Wnawn ni edrych ar y ddwy gyfnod gyda'i gilydd, achos dwi'n credu un peth sy'n amlwg gyda Warren Gatland fel hyfforddwr yw mae wedi cael dou gyfnod gwahanol iawn. Felly, hytrach na bod ni'n mynd the golden years a the doomed years, wnawn ni edrych arno fe a fe, fe, fel un, fel un swydd mewn ffordd de. Um, hapus, dyn ni'n meddwl, beth, beth mae Gatland wedi wneud i rygbi yng Nghymru ar, ar, y, ar y cyfan, er y diweddglo. Dwi'n meddwl bach o'r amser wan. Mae'n amser, mae pob, pob, pob peth yn rôn, dydy. Ond gobeithio fydd bobl yn gallu edrych yn ôl ar y gyfnod Warren Gatland gyda Cymru. A jyst y ffaith mae wedi bod mor llwyddiannus hefyd. A gai jyst he, he, herio rai bobl. Bobl fel Gwyn Jones yn wastad ddim wedi licio Gatland yn bendant. A just, mae wedi fath o rhoi lot o llwyddiant i ni fel, fel Cymru, a mae rhaid i bobl cofio hwnna. Dim mor llwyddiannus am y, am y cyfnod, yr ail cyfnod, ond ffaith dyn ni wedi ennill Grand Slams, wedi bod yn y, y round gerddafynol, dwywaith yn Cwpan y Byd. Mae rhaid, mae rhaid deud, chwarae teg i fo a be dyn ni wedi, wedi wneud yn y cyfnod yna. A mae'n, so fel ydych chi'n deud, mae'n, ac hefyd, ath o dod i fewn, a wnes i mynd curo, ennill y grŵp yn Ffrainc, a oce, okay, colli yn erbyn yr Iannin, ond ni ddim yn disgwyl mynd trwy, pan oedd yn mynd i fewn i'r Cwpan y Byd, pawb yn disgwyl ni dod trydydd neu pedwerydd yn y grŵp. So, ond wrach honno oedd yr amser y deud, diolch, ti wedi bod i fewn fel caretaker, right, gan i penodi rwan am y dyfodol, ond hindsight yw hwnna, yndi. Wrth gwrs, a dyna'r peth yndyfe, fel i fi, dim Gatland oedd y person iawn i ddod nôl pan gaethon nhw wared ar Pivac. Oedd e'n twmlo bach o rush decision, penderfyniad wedi wneud yn fyrbwyll, 'di panico, o mae Gatland yng Nghymru yn wneud bach o punditry, gen i fe mewn fel y prif hyfforddwr. I fi, tase fe 'di gadael ar diwedd ei gyfnod cynta a 'di mynd i fyw yn yr haul yn Seland Newydd, bydde rhan fwya, bydden i'n gweud bod 90 y cant o gefnogwyr Cymru yn ei roi fe ar pedestol fel mae cefnogwyr Man United yn wneud yn y pêl-droed â Sir Alex Ferguson. Na, ma' beth wnaeth e yn y cyfnod cynta 'na i Gymru, gath, wnaeth e... Fi'n credu gath e'r cefnogwyr i gyd i gredu eto bod ni, bod ni yn haeddu bod ar y top table a bod ni'n gallu cystadlu gyda'r goreuon. Fi'n gwybod gurodd e byth o Seland Newydd, ond dyw hwnna ddim yn trend mae lot o hyfforddwyr Cymru 'di wneud erioed, felly dyw hwnna ddim yn rhywbeth i fod yn anhapus am. Ond pan gymerodd e'r swydd eto, oedd, i fi oedd e'n twmlo fel oedd rygbi 'di datblygu, ond oedd ei steil a'r ffordd oedd e eisiau chwarae rygbi heb. A oedd e'n... A hefyd y chwaraewyr Cymru 'di newid, fel ma' raid ni gofio pan ddaeth e mewn, oedd 'da oedd 'da fe oes aur rygbi Cymru ers y tro cyntaf ers y saithdegau, oedd 'da ni chwaraewyr oedd yn cystadlu i fod mewn tîm tîm y byd. Petai 'na World 15, bydde rhai o chwaraewyr Cymru bryd hynny 'di bod yn wedi bod yn y tîm. A fi'n credu fel, er bod gyda ni ambell i seren nawr yn y tîm, does dim 'da ni'r un falle asgwrn cefen i i i'n i'n chwaraewyr, i'r o ran safon y chwaraewyr falle oedd 'da ni yn y cyfnod cynta. Ond yn sicr, fel prif hyfforddwr, dwi'n credu dylsen ni fod yn falch bod e 'di dewis Cymru a bod e 'di gwneud beth wnaeth yn y cyfnod cynta, achos oedd e ddim 'di gweithio fe yn Iwerddon, oedd ddim, oedd e ddim yn wedi gweithio wedyn. Na, ni'n hynod o falch o'i gyfraniad e i rygbi Nghymru, a teimlo bach yn drist bod e 'di gorffen fel mae wedi wneud, achos mae'n edrych, mae'n edrych yn wath nawr, fi'n credu, na beth yw e yn ei gyfanrwydd. Ie, yeah, pob lwc i fo a'r teulu yn y dyfodol hefyd. Yn union, ie. Yn, ie. Lot o chwaraewyr yn dod mas a'i longyfarch e, yn enwedig o tu allan i Gymru, a pob lwc iddo fe yn be bynnag mae'n penderfynu wneud. Ti'n gobeithio gymerith e hoe bach, mae'n haeddu hoe. Mae 'di bod dan bwysau ers tipyn o amser nawr. Ond wrth gwrs, dim Warren Gatland yw'r unig hyfforddwr i adael ei swydd yng nghanol y twrnament. Mae'r newyddion wedi torri heddi ar dydd Iau y trydydd ar ddeg bod Rob Howley wedi cael ei ryddhau o'i swydd fel hyfforddwr ymosod. Oes angen i ni banico bod ni wedi cael gwared ar dou hyfforddwr ymosod o fewn mis? Dim i fi, oherwydd y ffordd mae ymosod wedi bod. A'r ti'n, a, ti, a pryd ti'n meddwl am Warren Gatland, ti'n meddwl am Rob Howley, mae'r ddau yn mynd efo'r gilydd. A pwy, a i, mae'n mynd i sôn am pwy sy'n dod i fewn a pwy sy'n, wrach, pwy sy'n dod i fewn yr dyfodol hefyd. Mae rhaid i cael chydig bach o clean sweep. A, a felly, mae'n newid cymryd drosodd fel hyfforddwr ymosod, yn do. So dwi ddim yn gwybod beth i sefyllfa efo fo, oherwydd y, y prif swydd o, pan oedd o'n cael y penodi, er, fel yw gwneud rhyw pathway rhwng y chwaraewyr ifanc trwad i tîm cyntaf. So dwi'm yn gwybod os dwi'n mynd i cario ymlaen efo hwnna, a wyrach mae hwnna'n dod allan. A ga i jyst deud hefyd, i, i, mynd yn ôl at Gatland, uh, fel dwi'n deall, mae wedi ym, ym, ymddiswyddio. So, fel dwi'n deall, dwi ddim yn mynd yn co i costio'r yr undeb arian. A, wel, a dwi jyst deud bob clod o, i fo am wneud hwnna hefyd. So, mi fysa fo gallu aros a cael you know, payout mawr, mil, miliwn o bunnau. Yn, yn sicr, ydy, mae hwnna'n rhywbeth i, i, i ganmol e am ei wneud. A mae hefyd, felly, pan fydd y chwilio am brif hyfforddwr nesaf Cymru yn, mae'n siŵr bod wedi dechrau, ond pan fydd e'n cyrraedd pwynt lle bod nhw'n barod i benodi, mae'r ffaith falle bydd 'na chydig o arian yn y pot um, i, i, i'r apwyntiad hynny, felly i dalu nhw allan o'r cytundeb yn, yn sicr o fudd i'r tîm, uh, i'r bwrdd ac ati, ond cawn weld, wrth gwrs. Um, mae yna benodiad dros dro wedi cyhoeddi, yn ddiddorol iawn, Matt Sherratt, prif hyfforddwr Caerdydd, yn cael ei benodi fel hyfforddwr Cymru am y tair gêm nesaf, ond wedyn heddi, yn... neu ma' cyhoeddiad yn dod bod e'n arwyddo estyniad gyda Gaerdydd. Felly yym mae 'di bod yn wythnos brysur i siarad, i Sherratt o arwyddo cytundebau, ond yym be wnei di o'r penodiad yma, Nick? Mae'n hyfforddwr o ran steil dra gwahanol i beth oedd Gatland yn cynnig fel prif hyfforddwr. Wel, o be dwi wedi clywed a, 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 a ffordd mae'n siarad, mae'n mynd i gwella yr amgylchfyd y gweith, gwaith, um, yr awgrych uh, yn, y, yn y carfan. A na, dyna be maen nhw eisiau ar hyn o bryd. So gobeithio, a, a hefyd, maen nhw'n sôn, mae'n mae da reoli dynion, ac hefyd mae'n technical coach dda hefyd. Sgenna ddim llawer o amser rwan yn, cyn y gêm yn erbyn Iwerddon, ond jyst gobeithio codi teimlad y carfan a gobeithio fyddwn ni gallu mynd allan a chwarae efo'r, you know, a, a bod yn dewr yn y gêm. A os dwi'n dis, pa, pawb yn disgwyl ni colli, pawb yn disgwyl ni colli yn, er, yn, yn y tri gêm. Ond jyst gobeithio gan i wech gallu weld chydig bach mwy. Oherwydd dwi'n teimlo mae yna mwy yn y carfan, a, beth, a, dydyn ni ddim wedi bod chwarae mor dda oherwydd y ffordd ni wedi bod yn trio chwarae. Yn sicr, dwi'n cytuno â ti. Gyda'r chwaraewyr sydd yn y garfan, yym, dylsen ni fod wedi cynnig mwy ar y ca yn erbyn Ffrainc a'r Eidal, a a wedi sgorio mwy o bwyntiau mewn ffordd. Mae 'di bod yn ymgyrch siomedig, ni 'di tanseilio ym mhob agwedd o'r gêm. Ni ni ni'm 'di rheoli unrhyw beth yn yn un o'r ddou gêm, a a dyna pam ni 'di cael un chwalfa erbyn Ffrainc a a 'di colli yym i'r Eidal unwaith eto. Felly, be dwi'n gobeithio fydd Sherratt yn gallu wneud felly yw cael y chwaraewyr i fwynhau y gêm eto. Mae'n mae 'di bod yn, be, 15 mis nawr, hir, caled, dim fel reward i'r chwaraewyr. Mae angen iddyn nhw ddod allan o'r habit 'ma a mwynhau y gêm unwaith eto. Ni'n gobeithio falle gwyneb newydd, gwyneb ffresh, falle rhywun sydd eisiau chwarae rygbi'n wahanol, bydd e'n dod mewn a fydd e'n fydd e'n cynnig rhywbeth fydd y chwaraewyr yn gallu prynu mewn iddo fe a bod nhw'n rhywbeth 'da nhw weithio at. Odi, yn anffodus, Iwerddon nesa ddim y gêm ddelfrydol fel fel gêm gynta, achos dwi'm yn rhagweld Cymru'n cael lot o'r bêl, ond ar yr un pryd, yym, does dim disgwyliadau, felly ma' ma' fe bron o fod yn gallu gweud... Mynd allan a, a mwynhau y gêm. A, yn union. A, a, a hefyd, jyst mwynhau y ffaith yn ni yn chwarae uh, yn, yn Gaerdydd. Dyn ni ddim o i gatre. Yn union, achos mae wedi bod yn dipyn o amser ers bod nhw wedi chwarae o flaen y dorf adre. Fydd hi'n fydd hi'n braf gweld sut ymateb geith y chwaraewyr wrth y dorf. Fi'n gobeithio fydd e'n yn un croesawgar, yn un fydd yn codi ysbryd a colonnau nhw, achos fel ni wedi sôn yn aml ar y podlediad 'ma, dyw'r chwaraewyr heb wneud dim yn anghywir, maen nhw wedi rhoi o'u gorau ym mhob gêm, a 'di bod yn an, an, anlwcus falle bod yr hyfforddwyr heb wneud y benderfyniadau cywir o ran dewis tîm, ond hefyd sut i chwarae'r gemau. Mae yna tri wedi ymuno'r carfan, a dau wedi mynd allan efo'r anafiadau. Be ydych chi'n meddwl am y tri sydd wedi dod i fewn i'r carfan? Wel, mae'n ma reit diddorol y chwaraewyr sydd wedi dod mewn. Mae'n teimlo falle mai olwyr fydden nhw gyd i wedi, naill ai yn chwarae i Gaerdydd neu wedi chwarae i Gaerdydd ar rhyw bwynt yn y gorffennol. Dwi'n hynod o falch gweld maswyr yn dod mewn, yn Jarrod Evans a Gareth Anscombe. Dim byd yn erbyn Dan Edwards a Ben Thomas, ond i fi, dyw'r arbrawf o chwarae Ben Thomas fel maswr heb weithio, a Dan Edwards falle ddim cweit digon o brofiad 'da fe eto i ddechrau yn erbyn, wel, un o'r timoedd gorau yn y byd yn Gaerdydd yn Iwerddon. Fi'n credu bydde hwnna, bydde'r hyfforddwyr yn gofyn tipyn ohono fe. Felly dwi'n gobeithio wneith e chwarae eto yn yr ymgyrch, achos dwi'n credu bod wedi haeddu fwy o amser ar y ca, ond dwi'n cytuno, oedd angen dod mewn y maswyr. O, Max Llewellyn yn arwen y ffordd mewn ceisiau yn y Gallagher Premiership yn Lloegr, mae fe'n... mae fe'n... oedd e'n anhygoel bod e'n yn y garfan i gychwyn gyda, felly dwi'n dwi falch i weld e'n dod mewn hefyd. Dwi yn teimlo falle chydig o drueni dros rhywun fel Eddie James a Joe Roberts, fel y disgwyliadau nawr, dwi'n credu mae Ben Thomas fydd yn symud i'r crys rhif 20, dyna le mae'n chwarae Gaerdydd. Felly dwi'n dwi gweld hynny'n digwydd yn y crys 12. A wedyn, ie, dwi'n cymryd fydd Max Llewellyn yn dechrau hefyd, achos mae fe yw'r chwaraewr mewn fform ar hyn o bryd. Ond dwi'm yn gwybod, byddwn ni wedi licio cryfhau'r ail reng. Dwi'n teimlo bod ni chydig yn wan yn yr ail reng, fel dim byd erbyn Teddy Williams a Daf Jenkins, maen nhw wedi unwaith eto wedi rhoi'r gorau, ond a Will Rowlands hefyd. Ond dwi'n dwi gwybod, ni'n ni colli bruiser fel rhywun i wneud y gwaith caled a ni'n gweld. Felly, yeah, dyn ni wedi hoffi gweld lle fwy o chwaraewyr yn cael ei ychwanegu i'r garfan. Ie, yeah, felly dwi'n disgwyl rhyw fath o i Williams, Thomas Williams a Gareth Anscombe dechrau efo'r gilydd, Max Llewellyn y dod nôl i'r tîm sydd yn dechrau yn erbyn Gwyddelod. Just y ffaith maen nhw wedi chwarae efo'r gilydd o blaen a maen nhw'n gwybod be mae Matt Sherratt yn eisio. Cos maen nhw wedi gweithio efo cyn pan oedden nhw efo'r Caerdydd. Yn sicr, a dwi'n credu, na, dim bod fi am eiliad yn rhagweld ni'n curo Iwerddon, ond os ni eisiau bod yn gystadleuol yn erbyn nhw, dwi'n credu fydd cael partneriaethau sy'n nabod ei gilydd dda mewn safleoedd allweddol fel yr haneri, fel y canolwyr, bod ni'n cael pobl sydd wedi chwarae gilydd o blaen, i ni gallu cadw'n dynn, ond hefyd trio lledu'r bêl, achos mae asgellwyr da 'da ni, dim ond bod nhw'n wedi cael cyfle i weld y bêl eto, felly yn sicr, fydd ddiddorol gweld be fydd Sherratt yn medru wneud gyda nhw o fewn wythnos a hanner, ond mae'n gyfle iddo fe, mae'n gyfle, ie, dwi'n credu bod e'n gyfle da iddo fe, ond hefyd i'r chwaraewyr, bydden nhw'n cael y cyfle, dwi'n credu, i expreso eu hunain fel maen nhw eisiau, a dyna fel cefnogwyr i ni wedi gofyn am o'r cychwyn. Felly y gobaith yw nawr bod ni fel cefnogwyr hefyd yn gwneud yn rhan yn cefnogi y chwaraewyr fydd yn cael eu dewis ar y ca. O ti'n ti di meddwl am... Wel, ath, yn yr, yn yr, uh, o flaen y, gwa, uh, y gwasg, a ddabi ti'n i dweud, mae ma na, ma na chydig bach o broblem, oherwydd dyn nhw, nhw'n mynd i edrych rwan am hyfforddwr uh, newydd ar ôl uh, permanent uh, coach, ond y ffaith dyn ni ddim wedi penodi'r uh, uh, cyfarwyddwr rygbi neu cyfarwyddwr perfformiad sydd chydig bach o, yn problem, cos maen nhw, maen nhw wedi dweud maen nhw eisiau penodi rhywun, rhywun, ond jyst y ffaith mae yna neb yn lle, oherwydd bydd, yn, bydd yr, uh, cael rhywun, rhywun i fewn a, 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 sy'n rhan o'r proses i cyfno, penodi rhywun, a gallu gweithio efo'r hyfforddwr newydd yn y dyfodol sy'n mynd i bod yn pwysig. So mae'n chydig bach yn problem dwi'n dwi meddwl. Ffaith yn ni, sgennydd i ddim uh, cyfarwyddwr rygbi yn, yn, yn ei lle yn barod. O, ond sicr, odi, mae, fe, mae hwnna yn mynd i beri problemau, a dwi, y tebygolrwydd yw nawr, mae'r prif hyfforddwr fydd yn cael ei penodi'n gyntaf, ond efallai wedyn bydd y modd bod y, bod y prif hyfforddwr yn gallu cyfathrebu pa fath o gyfarwyddwr mae fe eisiau yn ei le, felly bod nhw yn gallu cydweithio. Ond um, ie, yeah, mae'n mae'r penderfyniadau mae'n cymryd gormod o amser a, a dwi'n credu mae'n mynd i fod yn diddorol gweld be fydd dyfodol Abi Tierney yn hyn i gyd, achos um, mae wedi cael fwy nag un cyfle uh, le mae Gatland 'di cynnig i ymddiswyddiad ar amseru gwell a heb i gymryd e. Nawr mae'n mae'n cymryd yn ganol y chwe gwlad. Mae'r mae, mae holl beth just... Mae'n... Dwi'n dwi gwybod beth yw'r gair. Mae'n... Mae'n dwi'n mynd eistedd yn iawn gyda fi. Mae, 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 os mae yna broblemau ar y ca, ond mae gymaint o broblem... Sorry, gymaint o broblemau dyn ni oddi ar y ca sy'n neud pethau edrych gymaint gwaeth. Mae'r unwaith bydd y prif hyfforddwr yn ei le, mae angen i, mae'r angen i ni fynd i'r afael â hynny a dechrau eto, achos dyw hwn ddim wedi gweithio um, yn fy marn i. Cyn bod ni'n symud ymlaen i drafod y penwythnos, ble ni'n cael gemau rhanbarthau unwaith eto. Uh, fe Fe drafodon ni wrth Nick pwy byddet ti'n hoffi gweld yn cael y swydd. Nawr, mae yna dri enw yn cael eu daflu o gwmpas yn um, Tsecau sydd gyda Caerlŷr ar hyn o bryd, ond sydd wedi gweud bod yn gadael ar ddiwedd y tymor, a sydd wedi gweud bod e diddordeb gyda fe yn swydd Cymru. Mae Smith, sy'n hyfforddi yn Glasgow ar hyn o bryd, a Simon Easterby, wrth gwrs, sydd yn brif hyfforddwr dros dro Iwerddon, tra bod Andy Farrell yn wneud ei waith fel hyfforddwr y Llewod. Oes gyda ti ffefryn o ti'n ysgwyd y ben uh, ddim eisiau un o'r tri? Dwi'n licio Czechau. Na, dwi'n licio ffordd dwi'n oedd dod drosodd pan oedd yr, y ffordd i Australia. Uh, so dwi ddim eisiau fo. Uh, dwi, fyswn i, dwi'n licio Franco Smith. Dwi dweud y gwir, mae'n mae profodol, uh, mae gen fo wedi, uh, a be mae wedi wneud efo Glasgow, sy'n, you know, rhaid canol hwnna. Ac hefyd, Simon Easterby, ffaith mae wedi chwarae uh, yn, yn Nghymru, mae'n byw yn, dal yn byw yn Cymru, fel dwi'n deall. So, un o'r ddau fyswn i'n hapus efo. Ie, dwi'n dwi cytuno gyda ti. I fi, dyw'r Tsecau, dyw ei bersonoliaeth e ddim yn gweithio. Mae'n ma debyg iawn i Eddie Jones o ran personoliaeth, le mae popeth amdano fe yn hytrach na y tîm a beth sy'n digwydd ar y ca. Ac odi ar adegau, mae'n dda cael hwnna, ond dwi'n credu mae angen i ti roi lle i'r chwaraewyr hefyd, dylse'r straeon ddim fod amdano ti. Um, ma, o, fi'n cytuno, mae beth, ma beth mae Smith wedi wneud yn Glasgow yn ddim byd llai na, na gwyrth mewn ffordd, achos mewn, mewn oes lle mae Leinster yn gallu chwarae pedwar tîm a ennill y gynghrair, um, mae'r ffaith bod e'n dim yn unig yn gystadleuol gyda Glasgow, ond hefyd yn ennill y gynghrair yn gweud y cwbl amdano fe. Ond dwi'n credu Gan ei fod e'n byw yng Nghymru, gan bod e 'di chwarae gymaint o rygbi proffesiynol yng Nghymru, Simon Easterby bydde'n ffefryn i i fod yn brif hyfforddwr. Dim ond achos bod e'n deall y gêm yng Nghymru a bydde fe falle yn sloto mewn yn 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 reit hawdd i'r rôl hynny. Y peth yw, a dw e am adael ei swydd gyda Iwerddon i fod yn brif hyfforddwr, yn enwedig os fydd e'n ennill um, y camp lawn gyda Iwerddon eleni, a fydd hwnna'n Hindran, dwi'm yn gwybod, ond um, mae'n braf gweld enwau mawr a cyfarwydd gyda diddordeb yn y swydd, achos dim swydd hawdd fydd hon i da pwy sy'n dod mewn nesaf. Rhywbeth positif am tîm sy'n uh, cynrychioli Cymru. Uh, mae tîm o dan ugain uh, wedi ennill gêm o rygbi. Uh, a, a, a pob clod yn nhw. Uh, tro cyntaf, dwi'n meddwl, uh, wedi curo oedd ei gatref uh, a nos Wener yn Treviso. Uh, tro cyntaf, dwi'n meddwl, ers uh, 2021. Braidd yn lwcus yn y diwedd ar ôl cael dwy cais chalked off a disglyb, uh, disgyblaeth drwg ddaru nhw just wneud digon i ennill. So, ond felly, bob llongyfarchiadau i, i, i dîm ifanc. Na, yn, yn union, dyna beth oedd e'n Oedd hi, nes i wylio'r gêm ar y teledu um, nos Wener, a oedd hi'n oedd hi'n tipyn o, o relief gan nhw dros, y, dros yr unell. Mae rhaid fi gyfadde, o'n i'n meddwl bod y dathliadau ychydig dros y top o feddwl fel enillon nhw'r gêm, a mae um, ciciwr o'r Eidal yn methu'r gic oedd yn hytrach o fod Cymru di dal mlaen, ond fel ti'n dweud, pan ti'n ennill gêm oddi cartre am flynyddoedd, pan mae'r pan ma foment na'n cyrraedd, ti'n mynd i, ti'n mynd i wneud y mwy ohono fe. Na, ond chwarae teg iddyn nhw, Um, maen nhw wedi gweithio'n galed, a ni wedi bod yn sôn ar y pod bod agwedd y chwaraewyr a agwedd yr hyfforddwyr i weld gymaint mwy proffesiynol eleni, a maen nhw wedi cael i, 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 i gwobrau mewn ffordd am, am dangos y proffesiynoldeb na um, yn, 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 curo, yn, yn, yn curo'r Eidal oddi cartre. A mae hwn nawr yn gyfle iddyn nhw adeiladu ar y perfformiad yma, ar y canlyniad yma, a symud ymlaen um, yn, y, yn y rowndiau yn y rowndiau nesaf gyda Iwerddon uh, ar Rodney Parade wythnos i nos Wener, sef yr unfed ar hugen. Um, a fydd gwyneb cyfarwydd yn y dorf, ond falle ni drafod hynny wythnos nesaf cyn bod ni'n uh, cyn bod ni'n cyn, cyn, y, cyn y gêm hynny. Achos wrth gwrs mae'n benwythnos, dim rygbi rhyngwladol, um, ond mae dal i fod rygbi gyda ni. Um, yn dechrau nos Wener, dydd San Ffolant, a fydd hi'n noson gariadus i'r Gweilch, croesawu Leinster, ond Leinster heb Jodie Barrett. Dwi'n gwybod oedd yna lot o obeith wrth um, Lance Bradley, um, y bydde Barrett falle oedd e'n... o'n i'n gweld yn rhannu ar, ar X. Uh, oeddech chi eisiau gweud wrth eich plant chi bod chi ddim wedi mynd yn y weld Jodie Barrett yn chwarae. Ond yn anffodus, fydd neb yn gweld Jodie Barrett yn chwarae nos Wener yma, gan bod o ddim yn y garfan. Um, wyt ti eisiau siarad ar, wyt ti eisiau rhoi plug i dy gyfweliad gyntaf, Nick, neu ti eisiau siarad am y gêm? O oh, ie, yeah, diolch am yna. Uh, yeah, diddorol iawn. Uh, just sôn am y symud o'r uh, Swansea.com i'r uh, San Helen a sut mae hwnna uh, mynd i datblygu rwan. A mae'n mae soundio fel uh, reit cyffroes, i dweud y gwir. A mae, dwi'n meddwl mae pawb sy'n cefnogi y Gweilch yn edrych ymlaen. A yn bendant, mae'n disgwyliad mae bydd yr, y, y, y torf yn, yn dechrau codi eto. A dwi'n meddwl, dwi'n cytuno hefyd. So, na, a, a, ac un peth arall, ni ddim wedi sôn, ar ôl be, bob dim sydd wedi digwydd, oedd o'r un newyddion positif eraill yn dod allan ar dydd Gwener, y ffaith mae'r cynllun rhwng uh, y pedwar uh, clybiau uh, proffesiynol, be, be, be gan bynnag ti eisiau galw nhw, bron wedi cael ei, ei arwyddo. Mae'n jyst y ffaith mae'n gorfod mynd o, o flaen bob bod, dwi'n uh, dwi meddwl rwan, sy'n stopio fo. So mae pawb yn gwybod, mi, mi fydd a pedwar, mae hwnna'n pwysig hefyd, beth bynnag bobl mae Sam Warburton yn deud uh, a ysgrifennu uh, yn y papur newydd, mae yna pedwar, so mae rhaid i mi fynd tu ôl i heini rwan, a wedyn mae yna mwy o, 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 o bres, mwy o, mwy o arian i, i trio uh, codi uh, y, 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 dyf, y dyfnder y, y carfan am, am, am pob un. A so dwi'n edrych ymlaen i gweld beth sy'n digwydd yn y misoedd nesaf am hwnna hefyd. Yn wir, yn wir. Felly, i unrhyw un sydd heb glywed cyfweliad Nick gyda um, Lance, mae fe ar dudalennau cymdeithasol yr Osprey Erie. Mae werth gwrando arno fe. Mae fe'n yn, yn siarad yn reit onest am yr hyn sydd angen gwneud a sut i wneud e yn San Helen, a hefyd gobeithio'n gyda'r gyda, gyda rhanbarth. Ond fel ti'n sôn, mae'r ffaith bod gyda ni bedwar rhanbarth yn rhywbeth ni adeiladu ar. Mae gwell cyllid gyda'r hyfforddwyr i weithio gyda a gyda'r timoedd recriwtio, felly mae hwnna'n beth calonogol. Nawr, y gobaith yw bod yr, yr holl bethau positif 'ma yn troi mewn i ganlyniadau. Yym, ond wrth gwrs, does dim tasg anoddach na gwynebu Leinster yn y URC ar nos Wener, ac er bod Leinster heb eu sêr rhyngwladol, mae tîm nhw dal yn edrych yn gryf i weud y lleia, Nick. O, bendant. Uh, dwi'n gwybod di Jody Barrett ddim yn chwarae, ond RG Snyman ar y fainc. Mae yna bobl fel Max Deegan a Luke McGrath sy'n uh, gallu darpau rheolaeth arweinydd y gêm. Mae yna hefyd chwaraewyr ifanc a talentog uh, sydd wedi bod yn seren i tîm o dan ugain fel Charlie Tector, Andrew Osborne. Ond i gweld, dwi'n dwi really uh, cyffroes am y gêm, dwi'n really edrych ymlaen am y gêm. I wylch, y gwylch, mae'n mae, mae prawf. Os ni eisiau bod yn yr wyth ol, uh, olaf, uh, diwedd yr tymor, mae rhaid ni dechrau cael rhywbeth allan o'r gemau fel hyn. So, uh, dwi'n hapus mae Ben Warren a Sam Parry yn ôl uh, o garfan Cymru, a mae uh, Sam Parry yn dechrau fel bachwr. A, a dwi'n edrych, fel dwi'n dweud, dwi'n edrych ymlaen at y gêm a chyfle i, i bobl fel Ruben Morgan Williams, Kieran Williams, James Fender, Morgan Morris, Morgan Morris, Morse, i dana, dangos maen nhw dal o gwmpas a, a gobeithio wrach pryd bynnag gael ei penodi i'r prif ffordd y Cymru, wrach, you know, mae ma, ma rhywbeth i, i trio amdano wan. Uh, rwy'n fel Malcolm Morris, sydd, be bynnag chi'n meddwl am Malcolm Morris, oedd o ddim mynd i fod yn y carfan efo, efo Gatland yn, yn rhedeg y tîm. So wrach, mae yna ma cyfle i fod, oh, hang on, mae gen i ail gyfle rwan. Oes, dyna'r peth. Mae'r mae auditions yn dechrau nawr i'r chwaraewyr yma i gyd sy'n credu falle bod nhw'n haeddu bod yn y garfan. Um, a fydd na, fel ti'n sôn, pan fydd y prif, prif hyfforddwr newi yn ei le, fydd e wrth gwrs yn eisiau chwaraewyr gwahanol. Mae Faletau wedi bod yn was gwych, ond dyw e ddim yn mynd yn ifancach. Wedyn mae, mae, mae Morgan Morris yn gorfod rhoi law fyny a mynd, dewisa fi de. Dwi'n barod am y cyfle. A mae'n mynd i fod, odi, yn sicr, mae'n... Gyda'r popeth yn digwydd wythnos 'ma, o bosib mae'r wythnos ore i chwarae Leinster, achos bydd chwaraewyr y Gweilch yn gwybod, os oia i berfformiad mewn, does dim byd yn stopio fi fod ar yr awyren i Siapan yn yr haf. Wrth gwrs, mae lot o rygbi i chwarae rhwng nawr a'r haf, ond mae fe'n dechrau nawr. Penwythnos hyn yw'r cyfle cynta i ddangos beth da chi gynnig i'r hyfforddwyr. hyfforddwyr. Achos mae pwy bynnag sydd eisiau'r swydd yn mynd i fod yn gwylio carfannau rhanbarthau Cymru nawr. Achos maen nhw'n mynd i fod yn dechrau paratoi, mynd reit, os ga i gyfweliad am y swydd, dwi'n mynd i weud hyn, hyn, hyn a hyn a hyn am y chwaraewr hyn, hyn a hyn i helpu'n achos i. Felly, wrth gwrs, mae o'n gyfle gwych. A dwi'n, ie, dwi'n edrych mlaen i'r gêm. Um, gobeithio fydd hi'n fydd hi'n gêm gystadleuol. Um, fi'n credu os oes rhywun yn gallu mynd â Leinster yn ddwfn mewn gêm, y Gweilch yw e, maen ma nhw'n gwybod sut i guro'r cewri. Um, ond wrth gwrs, gawn ni ar y Gweilch, pwt o newyddion uh, wythnos ma bod Owen Williams yn gadael y rhanbarth ar ddiwedd y tymor ac yn mynd i chwarae Nice yn Ffrainc, dwi'n credu. Yndi, yndi. I Nice. Um, dwi'n cymryd mae cwpl o flynyddau yn yr haul yn mwynhau is-adrannau Ffrainc fydd ei Owen Williams yn 32 nawr, 8 cap. Um, I fi, felly, neu chwaraewr sy'n erioed 'di cyrraedd i botensial. Um, wastad y what if cwestiwn 'na fi'n credu. Mae wedi bod yn dda ym mhob man, ond sa mo, i fi mae rhywbeth ar go... Wel, dio'm yn cweit i gyrraedd yr uchelfannau dylse fe wedi. Na, na. Dwi'n meddwl, mae'n mae wedi cael capiau, so mae'n gallu mynd edrych yn ôl pan mae yn uh, yn gorffen yn deud, well, pob clod iddo wneud hwnna, ond just quite, just quite, dim quite digon dda i cyrraedd i'r real top standard. Ie, yeah, a dyna dwi'n credu, fel a dwi'n credu fydda i'n edrych ar ei ôl hefyd, yw bod e'n cweit i cyrraedd y top falle le o'n i'n disgwyl, le o'n i wedi disgwyl i weld e, ond yr un peth, pob lwc iddo fe yn ei, yn ei symud i Ffrainc, a no, pwt arall o newyddion o'r Gweilch wythnos 'ma yw Jack Walsh, dechrau fel cefnwr nos yfory, yn chwarae hanner canfed gêm dros y Gweilch. Chwaraewr sydd wedi tyfu mewn i'r garfan, sydd wedi tyfu mewn i'r rhanbarth, a falle ar ôl bach o nerfusrwydd yn ei gyfnod cynnar gyda'r Gweilch, i weld yn elfen bwysig o'r tîm bellach, Nick. Ydy. Mae wedi bod ar arweinydd dda. Y ffaith mae'n gallu chwarae fel maswr neu cefnwr. Ar hyn o bryd mae'n neud yn dda fel cefnwr. Mae'n cadw Max Nagy a Iestyn Hopkins allan o'r tîm oherwydd mae'n chwarae mor dda. Ond jyst mynd yn ôl at Owen Williams rwan, dwi'n jyst gobeithio mi fydd rhywun efo profiadol yn dod i fewn i helpu fo am y tymor nesaf a rhannu y swydd fel maswr. Mae eisiau rhywun yn y carfan a rhywun ymarfer efo fo bob dydd i helpu fo a datblygiad fo. A mae'n siŵr mae Gweilch a Lance yn gwybod hynny, a mae'n siŵr maen nhw'n trio yn galed rwan i cael rhywun a perswadio rhywun i ymuno'r y Gweilch blwyddyn nesaf. Yn sicr, dwi'n credu mae'n ddiddorol ti'n sôn am maswr profiadol. Mae'n rhywbeth tebyg, dwi'n credu fydd y Dwayne Peel yn dymuno falle cael yn y Scarlets hefyd sy'n chwarae bnawn dydd Sadwrn allan yn Munster. Unwaith eto, gêm galed, gêm galed iawn i'r rhanbarth. Odi, er, debyg iawn i Leinster, er bod y sêr rhyngwladol nhw ddim yna, mae'r talent sydd gyda'r hyfforddwyr i ddewis o'u carfan nhw yn wych. Diddorol gweld tîm dan 20 Cymru wedi bod yn hyfforddi gyda'r Scarlets a'r Barc y Scarlets, a Scarlets hefyd wedi bod yn hyfforddi gyda Gaerdydd yn y brif ddinas. Mae'n od, er yr holl broblemau sydd i weld yn yr undeb ac ar y ca, o dan hwnna i gyd, mae fe yn edrych fel bod y rhanbarthau'n cydweithio, maen nhw'n trial gwneud y gorau felly o'r cyfleoedd ar budgets llai a ddim yn gorfod gwario arian yn rhyw training camps, ond hytrach yn gweithio gyda'i gilydd. Mae'n od gweld harmony o fewn rhanbarthau Cymru, Nick. Ydy, a dyna pam mae'n mor bwysig i cael rhywun sy'n gallu ychwanegu ar hwnna, pwy bynnag dyn ni penodi fel cyfarwyddwr rygbi a prif hyfforddwr. Dyn ni angen y system cydweithio, a mae wedi dechrau, mae yna camau bach wedi bod, ond ni eisiau adeiladu ar hwnna rwan yn y dyfodol. Yn sicr, yn sicr. A dyna'r peth nawr, yndyfe, fel bod ni'n symud mlaen o fan hyn, tynnu llinell yn y tywod i gyfieithu idiom Saesneg a bod ni'n mynd amdani, reit, ni byth yn cyrraedd y lefel hyn eto, ni byth yn 14 yn y byd, ni byth yn camu mlaen i'n wneud o fan hyn, ond yn sicr, her i'r Scarlets penwythnos yma, a os oes unrhyw un sy'n gwrando neu'n gwylio yn mynd i fod yn gwylio Castell Newydd Emlyn dydd Sadwrn erbyn Cross Keys, fe fydd aelodau o bodlediad y Saucepans and Sidesteps, maen nhw'n noddi'r bêl a fydda i a fydd Huw yn y gêm. Dewch draw i weud helo. Dyn ni'm yn cnoi, byddwn ni'n hapus i siarad gyda chi fel cefnogwyr, ond edrych mlaen am gêm gystadleuol, gêm rygbi dda, gobeithio pnawn dydd Sadwrn. Gobeithio bydd y tywydd yn dal, ond yn sicr i'r Scarlets, her yn Munster. Ti'n gwybod beth wnawn ni, Nick? Dewn ni nôl i rhoi'r predictions ar ôl i drafod y gemau, gan bod ni ddim 'di sôn am beth o'n i'n disgwyl i'r Gweilch wneud. Wedyn nos Sadwrn, Gaerdydd allan yn Iwerddon hefyd, herio Connacht. Faint o... Wel, wrth gwrs, y gynta, Matt Sherratt, fel ni wedi sôn yn barod. 'da Cymru, ond hefyd i arwyddo y cytundeb, y estyniad i'w gytundeb gyda Gaerdydd fel prif hyfforddwr. Le fydd Gaerdydd yn feddyliol yn mynd mewn i'r gêm 'ma? Ti'n credu fydden nhw wedi gallu paratoi yn iawn am y gêm wrth feddwl popeth sydd wedi digwydd? Wel, dwi'n meddwl, dwi'n just, a mae'n rai wedi dod, mae'n dysgu rai dod yn ôl, sydd wedi bod allan efo yn y fyniadau. Ond mae'n wastad gêm galed yn, yn Galway yn dydy, galed iawn. Dyn nhw ddim yn colli llawer adre. Wastad gyda pac cryf a, a, a'r olwydd gweddus. A, a, a mae'n wastad, mae'n wastad wyntog yn ydy. So mae'n gêm galed, ond uh, gobeithio, ond gobeithio fydden nhw'n gallu mynd yna a, a bod, uh, bod yn y gêm. A'r cyfle hefyd i, i nhw, cos fel dwi'n deall, mae uh, Matt Sherratt yn mynd efo nhw, yn fflio droso efo nhw. So jyst i ddangos mae, mae Mark Sherratt yn hyfforddwr dda, a mae'n heiddi uh, uh, ffaith y safle wedi cael efo Cymru. Yn sicr, a mae hwnna'n ddiddorol bod e dal yn mynd gyda'r garfan. Dwi'n dwi credu i'r garfan, mae hwnna'n deg iddyn nhw. Os ma' maen nhw wedi paratoi gyda Matt tan ddydd Llun, dydd Mawrth, pan wnaeth, pan mae popeth newid, yn bod y, bod yr hen fyd yn gadael ni, mae'r byd newy'n cychwyn. Ond ma' mae'n ddiddorol meddwl, yndyfe, achos mis diwetha, Gaerdydd yn cael chwalfa, wel, dim chwalfa ar y sgorfwrdd, ond colli adre i Connacht yn Ewrop, a bydden nhw'n allan yn Galway eto mis Ebrill am y rownd 16 ola yn Ewrop, ond o edrych ar y tabl, mae Gaerdydd yn bumed a Connacht yn bedwerydd ar ddeg, gyda'r un faint o fuddugoliaethau a Zebre, felly er bod bydde popeth yn, yn neud ti feddwl mai Connacht bydde'n ennill, mae'n yn sicr mae'r gêm, mae'r gêm yna i ennill i Gaerdydd a gobeithio um, fydden nhw'n gallu rhoi perfformiad calonogol mewn. A wedyn, dydd Sul, prynhawn dydd Sul, Rodney Parade, dan ei sang, um, wrth iddyn nhw groesawu Glasgow, a un o um, yr enwau sydd yn yr het am swydd y prif hyfforddwr Cymru, sgwn i os fydd rhywun o'r undeb yn gwylio'r gêm dydd Sul, ond ni wedi bod yn sôn am Gymru yn yn newid hyfforddwr a cytundebau ac ati, mae cytundebau wedi bod yn y dreigiau gyda'r newyddion bod Tia Tia nawr wedi cael ei benodi yn brif hyfforddwr llawn amser. Um, penderfyniad iawn, Nick? Wel, fel dwi'n deall, uh, dwi wedi darllen uh, beth oedd nhw'n cael cyfarfod, dwi'n meddwl, efo'r uh, prif weithredwr uh, y dreigiau, a y cadeirydd, a oedden nhw, mae wedi dod drosodd i chefnogwyr y dreigiau, maen nhw'n licio Philo Tia Tia. So mae'n cyfle i fo rod i bod yn prif hyfforddwr, ac mae'n mynd i benodi hyfforddwr amddiffyn i helpu fo, cos mae, mae angen hwnna. Ac hefyd, maen nhw wedi uh, deud, uh, mae yna pump chwaraewyr newydd ar y ffordd i fewn, a, a mwy i ddod, a gan gynnwys chwaraewr uh, marquee hefyd. So gan i weld, ond han ar hyn o bryd, maen nhw, maen nhw just eisiau bod uh, yn cystadleuol a mm. bod yn y gêm tan yr 20 munud olaf. A dyna, dwi'n meddwl, dyna fe lle maen nhw. Dwi'n dwi meddwl mae neb yn disgwyl nhw ennill, ond just, just gobeithio ddim yn colli gêm yn yr 20, 20 munud cyntaf. Wel, dyna'r peth, yndyfe, achos be ni wedi gweld gormod o'r dreigiau eleni yw bod nhw'n cael eu chwarae off y ca yn y cwarter cyntaf, mae'n game over a mae jyst damage limitation. Ond i fynd nôl i dy bwynt am y pump chwaraewr, i fi, dim faint o chwaraewyr maen nhw'n cael mewn sy'n bwysig, pwy yw'r chwaraewyr, be maen nhw'n cynnig i'r tîm ac i'r garfan 'ma yn wahanol i beth sydd gyda nhw'n barod, achos o bosib bod ddim angen pump chwaraewr arnyn nhw, dim ond chwaraewyr yn y safle iawn sy'n gwella beth sydd 'da nhw'n barod, a dyna falle i fi sy'n bwysicach na faint o chwaraewyr, ond pwy yw'r chwaraewyr a be maen nhw'n be maen nhw'n mynd i roi i ti fel fel yym fel fel carfan. Felly diddorol gweld beth fydd yn digwydd yym o o ran hynny pan fydden nhw yn cyhoeddi'r chwaraewyr. Um, Wel, man a man ni nawr de, fy nôl i'r cychwyn nos Wener, nos yfory, wel, ni'n recordio nos Iau, felly nos Wener. Gweilch Leinster, Nick. Pwy sy'n well, mynd â'i? Dwi'n... Dwi'n... Swn licio deud dyn ni'n mynd i ennill, ond dwi'n just meddwl fydd Leinster just dal wedi arfer ennill. So, gobeithio gêm agos iawn, yn bendant cael pwynt allan y gêm. A so, gwna i just, ond dwi ddim yn disgwyl ni ennill. Ie, yeah, dwi'n dwi, dwi credu bod fi'n cytuno na ti i ryw raddau bod ennill falle yn ormod o dasg, ond bydde cael pwynt bonws neu, neu dwy falle, achos o dan Mark Jones, yeah. maen nhw'n edrych, mae'r Gweilch yn edrych fel tîm sydd eisiau chwarae rygbi. Um, ie, yeah, bydde, bydde pigo cwpl o bwyntiau bonws fyny yn, yn help falle, yn eu gobeith nhw o gyrraedd yr wyth uchaf nawr. Maen nhw'n bell o fod allan o'r ras ar hyn o bryd, ond ie, yeah, ti ti'n gobeithio pan ti'n chwarae Leinster yn ystod chwe gwlad bod gobeith 'da ti, ond mae'r tîm maen nhw'n gallu enwi yn, yn anhygoel mewn ffordd. Felly ie, bod, bod y Gweilch yn cael cwpl o bwyntiau bonws, neu hyd yn oed un pwynt bonws, jyst rhywbeth o'r gêm. Jyst rhywbeth allan o'r gêm. Ie, yeah, mae'n ma, ma, ma rhoi, ma rhoi gobeith i ti fel cefnogwr, ond hefyd y chwaraewyr bod nhw'n gallu cystadlu, achos dyna sy'n bwysig. Ond beth ti ddim eisiau gweld yw dechreuad gwael, bod, bod Leinster yn sgorio 2-3 gais yn y cwarter awr cynta, a ti'n gwybod mae'n noson hir wedyn, ynddo fe? Gêm drosodd wedyn, ni. Odi, yn union. Wedyn dydd Sadwrn, Scarlets allan ym Munster, chweched a seithfed yn y tabl, pwynt sy'n gwahanu nhw ar hyn o bryd. Uh, Dwi'n hapus i fynd gyntaf, yn amlwg dyw'r timoedd heb gael ei gyhoeddi eto, ond dwi'n credu bod gobeith y Scarlets yn debyg iawn i'r Gweilch. Cael pwynt bonws neu ddau um, yn erbyn Munster, a mae'n ma, ma rhywbeth wedi adeiladu ar... Byddai'n licio meddwl bod ni'n gallu dwyn buddugoliaeth, ond dwi'n credu bod fi'n gofyn gormod. Felly ie, yeah, Munster i ennill, a gobeithio bod Scarlets yn gallu bod yn gystadleuol am yr 80 munud. Mae, ma pedwar chwaraewr nôl o Carfan Cymru ar gyfer y gêm, felly mae hwnna yn rhoi hwb a gobeithio, a gobeithio fydden nhw'n bydden nhw cael amser ar y ca. Um, ond ie, yeah, pwynt, pwynt bonus i ddau a byddai'n reit hapus. Caerdydd? Uh, yn, oh, ie, wel... Yn erbyn Connacht? Peth yw, fel fi'n gweud, mae'r ystadegau i gyd yn dweud mm. mae Gaerdydd dyle ennill y gêm, ond dwi'n gweld y tîm cartre yn neud e. Dwi'n dwi ofni bod pennau yr hyfforddwyr wedi cael eu troi. Bach fel ddigwyddodd ar Gweilch ar ddechrau tymor pan gyhoeddwyd bod Toby Booth yn gadael, pethau ddim cweit yn iawn. Yr un peth ar Scarlets pan gyhoeddwyd bod Wayne Pivac yn mynd i fod yn hyfforddwr Cymru. Gathon nhw dymor i anghofio. A dwi jyst yn credu fydd na um, rhyw uh, y mindset anghywir yn mewn i'r gêm a, a bod Connacht yn ennill yn reit hawdd, dwi'n credu. Wyt ti'n dwi, ti gweld o'n wahanol? Na, dwi, dwi ddim. Uh, dwi, dwi, ond dwi, dwi ddim yn disgwyl Caerdydd gael dim byd allan o'r gêm. Ie, yeah. yeah, na, dwi'n dwi credu fydd Connacht yn ennill yn reit hawdd, a bod yn gwybod onest i ti. Dwi'n credu fydd hi'n um, pwynt bonws a, a noson, i anghyfr... noson i anghofio yn gwynt a glaw Galway i Gaerdydd. A wrth gwrs, heb anghofio'r dreigiau, um, yw'r ffaith bod Tia Tia gael ei benodi'n brif hyfforddwr um, ni fod yr hwb a'r gwahaniaeth iddyn nhw ennill adre erbyn Glasgow, Nick? Na, sgen i ddim gobaith o gwbl. Just y ffaith, mae'n uh, ma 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 anafiadau hefyd, ond uh, yn, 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 yn yr ail reng. Ac uh, na, dwi'n just, dwi'n just gobeithio yn sgorio cwpl o ceisiau a, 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 a Glasgow ddim yn sgorio mwy na 5 cais. Ie. Yeah. Ie, yeah, dwi'n, yn anffodus, dwi'n credu bod fi'n cytu, bod fi'n cytuno gyda ti, Rick. Mae, um, mae noson i anghofio, y prawn i anghofio fydd i i'r dreigiau a fydd y cefnogwyr unwaith eto, um, dwi'n ofni yn siomedig um, yn siomedig gyda'r perfformiad a bydd hi'n byd gyda nhw weiddi a fydd hi'n... Fydd hi, ie, fydd hi wedi bod yn, yn wythnos caled arall i'r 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 Dreigiau. Ond falle beth sy'n werth cofio yw dim rhain yw'r gemau ni'n disgwyl nhw ennill. Mae ma' 'na gemau eraill mae rhaid nhw ennill yn fwy na Glasgow adre. Um, mae yna gystad... Mae yna rownd arall dwi'n credu yn y gystadleuaeth Welsh Super Rugby Cymru Shield, yfe? Shield, ie? Ydy'r gêm yna ti... Ydy'r gêm yna ti ar y blaen, Nick? Dwi wedi colli'n hafle ni. Dwi'n meddwl Pen y Bont yn uh, ar adre yn erbyn Gaerdydd. Dwi'n credu mai'r gwir o'r brif ddinas fydd yn fuddugol yn y gêm yna. Um, Pen-y-bont, er 'di dechrau'n dda'r tymor 'ma, um, bod nhw wedi methu cynnal y, y safon sydd angen nhw, felly dwi'n gweld Caerdydd yn ennill hwnna. Beth amdano ti? A, a wedyn, ie, dwi'n cytuno. A wedyn Casnewydd adre yn erbyn Cwins Caerfyrddin. O, Casnewydd, reit hawdd. Mm. A dwi'n cytuno, sori. Dwi'n braidd yn boring, dydi. A Pontypool adre yn erbyn Glynebwy. Chydig bach o derby di hwnna, yndi? Ydy, y, y, y bragging rights Gwent yn y fantol dydd Sadwrn. Um, Shwt ti'n gweld hwnna'n mynd? Na i mynd am Glynebwy. Wel, ti'n gwybod beth de, i i wneud e bach yn exciting, I am Pontypool, bod y bod y Pooler Army adre yn rhy gryf i'r yy i'r Steelmen. Ac i, i, i gorffen, Rygbi Gogledd Cymru uh, yn chwarae yn Bannau Colwyn yn erbyn Llanymddyfri. Ww, mae hwnna'n hwnna'n gêm dda, achos Yn Llanymddyfri, bydden ni'n ffyddiog mae'r tîm cartref yn ennill yn reit hawdd, ond sut... A, dwi, dwi'n credu bydd Llanymddyfri'n teithio'n reit dda a fydden nhw'n cipio'r fuddugoliaeth. Wel, fel, fel y gog, na i, na i mynd am yr rygbi Gogledd Cymru. Dyna ni, o'n i'n gobeithio byddet ti'n gwneud hynny. Felly, wel, os nag oes dim byd arall, Nick, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith eto, a gobeithio wythnos nesa, fe gewn ni wythnos reit dawel. Fydd ddim lot o bethau yn digwydd, fydd hi'n... Ond ti byth yn gwybod gyda... Ti byth yn gwybod efo rygbi yng Nghymru. Rygbi yng Nghymru. A diolch yn fawr iawn i chi gyd adre am wylio neu gwrando. Bod chi'n chwarae neu mynd i unrhyw rygbi penwythnos 'ma, mwynhewch. Cofiwch ein dilyn ni ar gwefannau cymdeithasol yn yr wythnos le gollodd prif hyfforddwr Cymru, Warren Gatland, ei swydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Nos da. Nos da.